Ai. Noi lang vang chu vet ngam ai po chapa ka. Mi hop ket kut jeng. Lai a. Tuni lai lampi kasem diu, tui vang ana lhom lheh tai, tui vang ana nop lheh tai. Hiche hi kan kisot kai thu uva kahung lhai suh uva, thao umlou jeh ahi tua hi, nana a lai kalhun u hin. Thao kan nga kit diu ahi tua hi. Thao kan nga diu. Thao hung lhun lhun natong kipan tai. Budung jong nakang chom lheh tai. Chulai khat ve nilhah a jana emergency a kisem a lhaidoh nau chu hi. Ana se kit nai tai. Tuni hi hung kisem pan ding tai. Ding cheh jeng u la chu. Cho jeh hi achunga tui long ahi chu. Lai hi thu lam kheu hi lai hi. Semdoh va diu tai, semdoh doh le lhai pat kit diu tai. Lai hi a, se deh ta. Tuni hi an sem pat diu a, thao hung lhun lhun le kipan ding tai. Nini ho tabang ho vang hung lut mai thei hi. Lai seh seh lou ding a gal lang ha, vadung khat hi kit ding hi. Tuni a sem diu hin keiho. Aning vel a hi natong um ji a, aning vel a hi, hei cha champong him chet chet na kinol a kikoi hin chila chu kahung jao ding hi kei jong. Hei cha ka pan ding hi jen, ana toh chu yo lang le. Ka tao te. Natong video khat hung ni. Ka hung ni. Lai hi tuni sem diu chu. Langa gal a ga kimu khu, Poklen mama hin, ukeng ni ho ana hi in, ka lut til uva chu, sot vang sot tai, kana suhset masat pen u, ti da ha, asi jong hilou na kinga den a, ka nung uva kum na hal hin, kana thao bom, kana kap keu hin. Lai vel hi he, i sopite new ambush lhahna chu, lai ahi. Lai hi long kijam, langa hi akam ho chu lai pang pang. Fencing ga kibolna pang pang a khu, lai a khu beh uva, lai a hi i sopite new long chu lai vel a hi kijam ahi. Lai khu ukeng ni ho ajao lou le langa hi ukeng ni ho gam a hin esan hon ngampi li macha hung bol ngam pouvin te. Ka ga gal vet nau he kyo hin. Poklen in lampi sem lai ta ahi. Jo lang le, kichai lang le, anai a itabanga sem am veu te driver pa mong mong hung lhun na nai na lai jo vel ta chung lhung a le. Ta hi hung chal pan pan ni dan e. Sem lai ta thi dan. Kyo hi hei cha chempong a ka pan ta. Mun langa khu naote hon akap mai thei. Ta chapa hin khu hon ka atoh pet ta khu kap mai thei u hi. Kei vang sang lang jo nop ka sa a, sang lang jo ka kitun doh tai. Amun chu nom e, mul kikah ho khu na. Agam chu ve vo gam hi. Gimnei phot nei nge lang mol chung deh deh khu gim a gimnei hi kyo. Lhom na lang gam hi. Cho lang gam. Gim a gimnei. Cho in lha su diu vang hi. Na tong tong na lai ve, kyong ka tong tong na lai ve. Lampi ang, an ho in dong sao som na lai. Hung kyong va de tai. Kyong na di nice khet bo ai tai. Lang mol hi ka vet le. Thil dang lunga um ji lou chu. Lang mol hi na. Chi mol a pan a hi. Ti che su le mol ting hi ve ta. Mol ting hi ti che su na mol. Chi lai tai danger point mo mo. Asa ka kimu ta lou pi ho che. Hichi chaina lang gei ahi. Hichi achaina lang gei ahi mol gam ve ta. Oh, lai pana kimang khat in try phat thei nge lang pana kho. Oh, to chin ga kimu e. To chin lang na. Aning lang lang kho kilut be kit them kha kilut be kit amo ho khoto. Ge kho chi chi. Nem a nem hi mol hi. Chi ve ta lang chai chi lang mol. Chi mol a pat a hi, chi achaina lang mo, lai mol, chi mol ting sese hi. Meichang, esan te toh kikap to louna mun umlou ahitai, lai. Chi mol ting sese hi bon a hi. A field ahi jenge, lou kibolna mun chu ahi jenge bon a. Chia hi mol ho hi mu teng ngai le. Memory ijat ham khat um tha ahi, chu mol ho hi. I vetna jouse chu. I chalo dan, ipi ka kibol, i thilbol pet ho. Chi mol i vetna jongle. I chalo dan ga kigel doh. Chi mol ban i vet jongle. Movement um. Ti vet jongle, ti chaina lang ge, chi mol ting hi. History khat. History khat sohdoh dinga um ta. Lungset set jong. Tulang bon kipha behseh ta ha. Khatvei le hung kipha kit dam ke. Mol tinga hi ong lou hi. Lai hi kapal, lai hi ajao poi ti di umlou chi mol ting. Esan te pot tho dan dan hi chi noi lang pe a pat a khu lang pe ge hi. Hung kholai leng jeng gimnei mong mong. Cha khatvei kin kan jot le ka lel behseh a. Pon tho tauve pi thei ngap bou hi o kati. Pon tho mong mong. Nem a nem hi vet di poi. Mol ga mu le lunggel khat kan nei a kan sei hi. Jan hin gal bol ding thu i sei tauvin na ukeng ni ho toh. Gal bol ding ho thu i sei ve. Chong chu alo apoimo tah khat hi chong le ka ga sei lhinglel ka sa khat, mi tamten VV ho jong, training hoi tah pi thei lom pi pi ti ve. VV a i pan di tho tho le nam sepai a pan mo la ham na, nam sepai chu le. Nam sepai chu hi ai le, hiti ga sei da ha. Det nai chu, ajung kikho lut na chu, ajung kikho lut na VV ti teng ajung kikho lou chu, ajung kikho lou chu, det lou chu. Ajung kicha chu, ajung kikho, ajung kikho di pa jo hi, mi ho sin i ha kho va le. Det jo da ham na. VV chu, nge, alou thei lou a, khosunga chu um di mong hi. Khosunga dinga chu alou thei lou a. Them khat a khosung mun tin jong chu kikhat jou lou ding khosung veng tup jong um ngai hin na. Nunau chapang kichat lou dia. Hiti ang chu ngai hin. Border mo, fire line mong mong a chu umna ding, um ding nam sepai chu ngai mong mong hi. Sei vang chun nam sepai ti teng lamkai ho na vet val le vang chun Henge lamkai chu lhinglel tama tam hi. Hia chu lamkai ho mi na vet val le vang chu thasetna di tama tam hi. I boinau, nunau chapang ho ding i gel a, nam sunga ding i vet teng a le vang chun. Thasetna di imacha um poi, koimacha ei ting di um poi, kipeh doh le. Tua hi. Hin pan tau na a boi a le, a pang di, a dimsa ka he, ahi ti um ji na. Tua chu siang sei lou di, kan lou i bou ve. Ipi siang lou chu kinepna khat cha ka nei hi. Tu dinmun ka koma um ho bou ka kineppi jeng e. Tua ka koma pang a, ka koma ei umpi a, ka koma hitua genthei ka thoh khompi ho hi, amaho ka kineppi hi. Lang gal a pat a, amun umlou gal a pat a hung kisei dot dot ho vang chu. Ka kinepna um um poi. Ahivanga chon sei sang chu taona jo a. Ha pat a na hung pan le pha jo hi. Tulai a hi chu tulai a hi. Masanga chu pipu teuvin i gol pai pe kihap le, i pai pe jong kihe nge ti chu mi tulai chu ana hin tu hi i gol pai pe a i het jong le i pai pe kiheng lou ti tabang khang hitan ipi jeh em ti le khankho helou kitam tan a. Nam sepai sunga jong khankho i hetna le discipline kihe jeng, discipline i hetna le Nam sepai a dinga apoimo pen chu discipline hi. Gal lai a dinga nam sepai hin, VV hin. Eiho kilungtoh tah le thakhat tah a i panna thei diu pen a chu discipline. Discipline hi thupi pen hi. Discipline het lou le i thei lou hi. Thingnoi samsang thal choi ngen pasal ngen. Hiti dan tuchan geiya hi koimacha akiboi, kinah akibau chu um nante hijongle, hitia hi. Khosunga i loi gol toh kivop sanga hi, kingai jo a, kilungset jo hi. Sanga le, kiumkhom jong, kiumkhom a, loi le gol pai, tia kivop theina hi ipi ham tile discipline. Discipline dan kijui hi na, dan. Discipline dan, chu discipline neilou le dan kijui jou lou hi. Discipline thupi pen hi. Chua discipline jui jou lou ding vang chun, dan jui jou lou ding vang chu. Nam sepai vang na jo lou diu nge, dan ahi thupi pen, dan kijui hi. Sa le, thingnoi sunga jong dan kijui jong le, akhoh dehset chu khankho, khankho helou chu hithei lou hi, khankho, nam sepai se ahipon VV ka pon mipi jouse Kuki sunga hi khankho ihet ngai, khankho imansah lou diu hi, khangthah ho na, khankho thupi pen hi. Ahithei le pastor ho jong nung kum lhah uva, nam sepai phalou khat jong chu, nahi te na khat te te ahouset thei ngai, apho thei ngai. Hitabang dinmun chu ihung lhun teng uva le vang, ichan ham khat na vang, kivaipoh dan hi nom ding hi. Nam sepai hi jong le, mipin apho thei ngai na, adihlouna apho thei ngai, ahil thei ngai, lungsetna jal a na. Chu nam khankho hetna le vang chu ajiji um e. Thingnoi hen lang, nam sepai hen lang, mipi jong le khankho neitah a kivaipoh uva, khankho neitah a kilungset uva le vang. Ahoi a, ahoi ding hi, keima lunggel dan kasei ji hi. Duty kimo tutu le chim ji val a le lunggel suhto ho hin kisei ji ahi bou e. Kasei khel jong le, nei hethem diu hi. Tulai sia hi gamla mo to to jong chu jan mai. Tu jong chu tangkel hi, tangkel hi. Zo langa na tam ji mo mo as. Blue thet thet mo na. Ka lunggel khat gasei leng, media hat lai hi jeh ahi, film lang lunglut ho hin documentary action te gal eibol khum dan ho hi achenchai in eisugenthei dan ho hi tho leu chun mipi tamtah amu ding, mi het jong hi diu, phachom ding hi. Go hung ju kit tai. Kot dia, kot di dia kile ta. Chung chonlha ahung so in, asel em sel le thing na lo na ho. Ka chang hi jong leng ka lengvai deh poi, hinla ngai lhing boi se nung a lang jing. Ka von hung sop in anem tai, kengsil na ding tuisa hin om in, tinla ka kou thei tapoi, nampi dougal sat dinga che ka hita jeh in. Kicha lou bang, ka jon tai gal hang la, sa hang la ho. Lhingboi ka masang lampi ni ahi, nei ngailut le pa henga nei taopi ta. Ka von hung sop. Sim chu ache lha jing nalai. Ya, lang ka kap chu thing se se na tu ka ta. Nei kai lha jing ta. Ka phone jong hung hang ji e. Amun hi nom mong mong nge na. Tua hi lampi sem a, chi tuni lai achai man a le khat vat nalai ding. Ajong le go ajui in, ka phone jong go na kho, athe the in. Chan chan nanga kit tange lai mun a. Ui le go, kitho jong le upai umlou, duty, duty. Adam e. Duty, duty jeng o, ui le go kitho jong le. Tia hi kipang jeng hi. Adap tai, adap mong mong tai. Kot, anu tui kot kibang kit ta. Gam jong thim tha jeng, mun tin thim tha jeng, jingkah lang sa nisa sa a. Lai lou bu khun kium hen lang mei kiti lang, thanop um jang kana. Mun tin thim hen hun jeng. Loi ho jong langa kithing chol chol jeng lampi panga. Ka loi ho khat toh sei le, nam si. Go Go ithoh le nam sepai ding kilom e ti chu kaloi khat. Khatvei go kakot deh duh, mun khat na go kakot deh duh le. As, nam sepai vang hi go kot le kilom e nati. Hinge hijongle o. In kou suh tauve. Kache suh ding tai. Agam chu veu, agam hi. Gam nop dan chu. Chule jingkah kahung lang uva, isopipa, sopite ni, kithana mun chu tua hi, Desante iti jam ham ti chu kan vetsah ding ahi, mun kium ngal ngal a na. Alou thei jong um mai thei hin na. Ahi ho chun het diu hin. Ahi ho chun het lou diu hin. Kan vetsah ding ahi, mun hi. Hung ding ding tai. Boi hat lheh jeng e. Mun chu lai tai na jingkah a hung lang sei bang uva chu lai mun lai hin, lai vel dunga hi pang u hin amaho hi. Suhto tabang hin na, langa hi chunglang ho jam u hi. Agam aja, esan ho seh seh hile chun noi langa jam diu hin na. Tua chu, ukeng agam nei ho jong ajao ve ti kihetna chu, lang amaho gam langa hi jam uva. Hiche Mottung langa ho ti khu. Nikhat nini vang, ni chung le kilou ve, ukeng nei ho gam ahin. Hitin avel lha kit uvin, hiti langa hi avel uva, hiti langa hi. Agal langa ukeng nei ho gam langa kum le akilou ve. Hichu anung u thil na langa chu kimu hi jeh a chu. Hiti chu. Kimu in tua hi. No, kakisep lha ding chan e. Tua hi lampi asem nau kan kap ding, ichan pha tauvam. Ichan a, iti banga asem ham chu. Ana veu te o. Ichan pha tam ga veu te. Aneo tave na. Asem neo tave. Chim lha pan kit ta hela. Tua chim lha pai pai kit ta hela. Go ha ju le. Tahsan um behseh poi. Go ha ju le leng lha pai kit tante. Vang hi. Vang a vang vet di ta chu. Tu hi tabang hi dena le vang ima ti hi ve ta. Tuni chu sem neo vang neo ve. La uku hi chom behseh a le chu. Chi chom behseh a le na. Lampi vang neo ve. Tui hat la le vang kan hi ve ta. Alho lha pai ta chu. Tui abep bep ni hi le vang he poi. Vang ve mai u te. Uku hi ni bou dan hi, neo a kisem. Chan chu lampi vang khat neo ve. Tui hi ana hat be le vang se ding, ahi ti pe le vang ma te pon te. Tu dinmun to ba le vang tu go ha ju le. Go ju hi a. A tui a hat na le vang. Vang ve mai u te le na. Heavy vehicles. Gari gih ho, manpu ho vang lai he. Boi thim tante. Hiti lou le, i kisu mo te diu he. Vang sit diu he. Na, nati lou ha. Tuni in KPDC, Kangchup Area Protection and Development Committee, lamkai ho in, lamlhah khomol aphat aphat lou. Aga kivel lha in, aga kivil lha in, chute kilhon chun tuhin, Kotjim khonoi, mun chim na hin khel jep ma, kalwat, ageng lai chu aga kive in, tijat um thim lheh tan. Geng jong geng lheh jeng in lai ka khu ta chairman pa din na khu. Gari len, thil gih pu ho vang hi. Jot da ta le vang pha di dan hi. Ati ti lou le. I kisu mol pho kha diu, i vang si kha diu he ta a kimu khu. As. Noi lang vang chu vet ngam ai pa chapa ka he. Mi a hop, mi a hop ket kut jeng. Lai a, la song kigol ka la bou hi jot diu he tan song. Kigol hi kalwal hi tah uva la gari in atah sim thei jeh in. Koi tabang a che le va le hon chi hi ina het diu a. Hetsahna le temna kan nei u ahi. La song kiphut hi, song kitung, song kikoi hi. Hiche kalval a hi apam lang ineh talou diu ahi. Chuti lou le ivangset kha diu ahi ti chu. Lampi a vale ho sopi u le naote ho hetsahna kanei e.